Arambai Tengol gi Luching Purel Korongan Bakhuman gi Facebook page tagi maruiba post khara miyam da paudam jage nungai na wakhalama dani lady mayam se Myanmar gi irang hek nem baga PDM na pai di bakhulai mayam amade Myanmar army dei laukhiba mayam duna somdo onjal laga tawrakada bakumai di khangdri ye bona wamada hunabaga launabaga mathangi ani suba post oina miyam da muk share tawjage atai da pangangang badi yane AT gi unity da di singna davana fane Pungkhai amada member lising kayano punbase kaisu na teko mathangi ahum suba post hauzik front line da ima laiba ki damak lantheng nari basing amade thawai thakiba mayam se mirem thauleitabo oina ubagi mawong da lae loi kauna khre no khrem hai khrem na ba fawba yawrak le phamnara minara pawasi kangla pau sege editorial kalam dagi lokhat savane laiba ka sigi miyam na laingak pathap ki chanarol makha da miyam na Chahi manga gi mikhal general election pangthok tuna khanba mihut singna laingak lon gi thogai panghan bagi thodang sinaduna lakle laiwa ka si miyam gi mihuna laingak pa democracy sat pa lamdam ne malem gi laibak sing gi manung de India na democracy sat pa khwai de gi chawba laibak ni haina singtha na re adubu democracy sat pa miyam gi mihut na laingak lon gi thogai pangba matam da miyam gi hul khangdaba magi aning ba pamba tawbada maning tambada gi laingak amasung miyam ani gi marakta afaba mari thamba ngamdaba gi Miyam na ama laingang na amada maning tamna badagi democracy gi wahan thok lana chalal le masimakti miyam gi laibak thiva ne democracy sat palaibak haibasi miyam na khanba laingak pasing na miyam gi mathakta leiba makoina tawthorok ba soiba natraga aran ba thabak thoram sing gi matang da pen da bagi kholaw natraga khongjang changsin ba yaroi ai khoina tawba thabak sing da ayat apan pi ba yaroi haibasi na democracy gi machani haiba tarawade madu democracy gi maikhum upa dictatorship natraga Plutocracy ni hai na miyam na launay miyam na khanba laingak loising na miyam gi yaifana bahona bagi mingda miyam gi lanthum I chuptu na masagi imung manung mari mata khangna chana ba made misang sangga leiba miyoi sing yaifana bahona bahai basi plutocracy gi machat oi badage laingak adu favoritism nepotism oiduna miyam gi mayokta leiba laingak ni hai na lawe laingak pasing na miyam gi ihul khangba ngamdaba senja thumja sathaba buksel sengdaba Sincerity amasung transparency leitravadi laingak adu miyam gi pangal sakti lana season aduna laingak lon adu makhoi khara kagi senda lambi business sathabani haibada haiman bathok loi thawong asi mak laibak asigi laingak lon gi thawai pangba politician singna chathara bra haiba miyam gi singna ba wahang leitavanatte political party gi lusingba singna mikhal matam da makhoi na thadokpa mirep sing mikhal da mai pangna bahona bagi amata ngai da ba pambai oina sel amasung mapangal Mani amadi muscle power season aduna mihut oiriba singbu miyamna yaba sengba politician amade luchingba oina launa de makhoi sing aduna phambal lan gi phiral paiduna phambal gi tangbal da famkhiba mikupta ge miyam gi aningba apamba gi mayokta leiraktuna leiba kangkhong sahenbada gi miyamna masibu minara natraga famnara haibagi wahang leiriba sigi paukhum kanana supiba ngamloi masigi paukhum de isa da hangjaraga paukhum pigadavane Miyam na mikhal matam da mirep oina ba thoglakhiba miyoi sing adu kadai fawba maraibak maramdam amade miyam bu thamoi sengna nungsiba ngamba misakno makhoi gi mapa mapugi haurakfam lichat sajat kamdau rakhi khangba ga loina na mirep adu gi lamchat amade kadai dagi yamlaba senfam matau karamna thadaba ngamlibano mahangna mikhal thengnaning bagi ihul karigino haibana chingba sing mamutana thigatuna khangba mathau tai miyam bu sel na leiraga mihut oigani natraga khaujeng dagi thoglakpa chinban da langban gi khohi taiwa Fajarba wahi wata singi longnam langda miyam bu pangthan duna miyam gi luchingba sana bo hona ribra haibana chingba du khangdana adugumba miyoi sing adu da mihut oina khanduna nasagi mamal yam la bahak sinaba tarawade lamui loksing puba singna nakoi gi kokthakta awaba saithengi polam sing thongalakhi bani haibadu khangba ngamdabasi laibak thivane miyam gi mihut laingak pasingna miyam bu achumba maikei da lamjing baga iroina na chawkhat pagi maikei da khumang chawsinna bo hona bagi mahutta Makoina khurau thangduna makoi khara khaki pukai langai nongma nongmagi senba hengalakpa duga miyamna nongma nongmagi lairaba talakhi basi dage nanthokna bohona wada miyamgi hak khangbaga loina na mikhal matamda mihut khanba haiba mathau tai loina na mihut sing aduna miyamgi mayokta leirakpa mikup aduda famdagi lokthokpa ngambagi hak lei haibadu khanganba matam yaure miyamna khanba mihutna laingak longi thogai pangbada miyamgi mayokta leiraklavade miyamna khankiba mihut sing adu lauthokpa ngambagi thauna pangal leirak laba matamda asengba luchingba puthokpa ngamga nei